Militariye goijjé dé threatens loiyóre, ehón ehón Mog bagiye gorédde threatens loiyóre ekku dhilla né. Onora ki hoi faro? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún aram asó buli acá goromor. Ehón ehón Mog bagiye Mondur mare, hodún hodún farar mare, toi bade Lapu Kong KSA sekenor mare, añára Rohingya ókkolore military hókumote, Bormar hókumote gorí aiccé dé endilla threatens goríyore tara အိမ်ထောင်စု စာရင်း ပြုစု gorér. Toi yián militariye goijjé dé threatens loiyóre, ehón Mog bagiye gorédde threatens loiyóre ekku dhilla né. Onora ki hoi faro? Ehón añára fúnidde Mog bagiye fara inor mare Rohingya ókkolore nelaiyóre, tensi gorá baiyóre, family allai mela faindóre nummalla félai baade foto mariyóre, gór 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 foto mariyóre serang toin gorér. Íno tara foila Bormar hókumote nelai diyé dé 8000e saiyóre 8000 mozin endilla gorí zadde. Toi yiánor babote añára ki gorí farir, yiánore hondilla buzir hoddé yián hoi zai. Foila cúruttu huá foredde ki hoilé, onorar egana guccí Arkanor mare ehón tái giyé dé tarare faille hoi diba dé ki hoilé, ehón Mog bagir hókumotor, Mog bagir kontrolor mare asé dé talla, tara noiya nelai dile yián añárattu luwa foribó. Kintu foila Bormar hókumote nelai diyé dé yián, tara ye hodún hodúne nizar goi dé asé bóle, toi tara magile nodiyó tuáñrare raikkó. Nodi no faille yó yiánore tara nuaite foto ókkol mari rakí baade, tenguri raká foribó, noóile egana guccí bar kule asé dé itarare di fara foribó. Ude 8000 serang ókkol no, aró góror habos fonna ókkol, merir habos fonna ókkol, businessor habos fonna ókkol, zin asé inore foto ókkol mari faille egana guccíre di fara foribó. Hom as hom, átor mare rai no faille dó foto mari ek zagar mare táile eddin añárar maincé inore hókore, añárar hókore wapes loi faribólla hoilé in laibo wa. Toi yián ekkán first thing tuáñrare hoito mohór. Te arekkán óilde, añára ehón ehón Mog bagiye gorédde in loiyóre, militariye gorí aiccé dé threatens loiyóre ekku dhilla óiye. Militariye genocidal policy loiyóre añárar koumore endilla very humiliating process. Manúic ókkolore nelai nelai góttuiyóre, ki hoóde, foto ókkol mariyóre honó zagar mare no goré, ude Rohingya ókkolore goijjé aiccé dé in, ehón ehón Mog bagiye amotto gorér. Toi foila tara hoilde, tara military loi, Bormar hókumot loi, Bormar military loi lorai foila cúruttu gorí aiccé dé yá hoilde, Arkan Dream hoódde yián ki hoilé? Arkanor mare Musulman, Buddhist, bekkún, လူမျိုး ပေါင်းစုံ, ဘာသာ ပေါင်းစုံ, tái fare dé dec ekkán tara banaibó, bekkúnore equal rights dibó, ekku dhilla sássan goríbo hoiyóre tara endilla cúi co goríyore foila cúruttu tara military loi ki fight gorí aiccé dé. Toi yá tara endilla military loiyóre fight gorí ai baade Arkanor beci cáre tara control gorí ai faijje. Kintu e bosóror mare tarar nozor eddilla bodoli giyói. Añárar maincóre sássan gorédde in bout dhilla ói aiyér. Hodún hodún zagar mare tara gom gorí sássan gorédde asé, hodún hodún zagar mare beci hóraf gorí sássan gorédde asé. Hodún hodún zagar mare maincóre, maincór fara ókkol, gór ókkol, thon ókkolore furai diyóre tara nelai diyé dé asé. Tuáñra bekkún hoi faro. Te tara endilla policy loiyóre senne dija loi añárar loi sássan gorí aiyér. Te yiánor mare in añárattu buza foribó. Ar ekkán óilde military de Bormar hókumote añárar koumor uore genocidal policy loiyóre cintong goríyore añárare nikku goijjé dé endilla tara moto gorí aiyér hoódde yiánoreyó añárattu buza foribó. Tará gorédde iín military loi tuñi gorédde iínoré añáttu buzá foribó, tuñi gorédde iínoré añáttu buzá foribó. Buzí baade iínoré añára hondilla goríyoré fiyecín gorí faijjum hoódde yíanoré báfa foribó. Óde Arkanor mare zattuk kontrol táibo tók, ze hókumot gorók gorók, añáráttu ekkán buzá foribó de ki hoilé, añára ódode Mogor fúañti, Mog ókkolor fúañti, añára fúañti, añárar maincóttu táa foribó de. Étolla buli de dhítha gorí tará gorédde iín añáráttu buzá foribó. Lamba gorí yó báfi zai baade yíanoré hondilla gorí address gorí faijjum hoódde yíanoré añáráttu báfi zaa foribó. Toi ehón Soe Tint Se hotá hoilé, hoiyé de índilla, tará military, Bormar hókumote gorí aiccé de índilla añáráre gorér hoódde yían añáráttu highlight gorá foribó, buzá foribó, zana foribó. Ammá to ar zaga hodún hodún mare, Bormar hókumot loi tuno gorí gorédde iín añáráttu buzá foribó. Toi yían ekkán very delicate mamala añáráttu ói aiccé. Toi onorá bekkún kéyal di rakíba, egana guccí bái boinnainnoré yó hoiba, discuss goríba yíanor babote, endilla acá goromor. Aijja dúriri, onorá bekkúnolla dua, añálla yó dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.